Hai, rimchaksoa ia gitalgipa blog video-na mo, blog video-na. Nikenba anga da·alni video-de blog video-ko mesokatna gita sienga mo, je biap ian minsang dari ong·a. Nikemna biaprangde bilongen nama aro da·ode dakple na·tok bang·a, na·song nina re·bana gita man·aigen, jemangan re·bakuja mo. Indiba anga ia video-kode upload ka·achim ro, indiba mingsawa maiba dakgipa mo, copyright claim man·ani gimin dita kosto ong·e re·angjok mo, ramarang chel·ani gimin delete ka·e galnara sikjaenga, uni gimin iko upload ka·taienga mo, uko delete ka·e galgen, degimin upload ka·taienga. Nikemna jemangan nikkuja da·o na·simangna gital mo clean ka·e mesokatna gitasan ong·aia. Unigimin nikgiparangde nijaoba ong·aia mo, indiba jemangan nikkuja, uamangde nina gita man·aigen. Indiba nina sikgiparangde aro nina re·bae nina gita man·gen mo. Ian Arongga jol ong·a mo, Dombewari side-chipak. Biaprangde bilongen nama chingoniba chel·a mo. Iara 30 kilometer-rangde ong·naba donga. Indiba gari man·ja ekdom ja·achi re·na nanga mo. Nikemna nina sikgipade re·bae nina gitaba man·aigen mo. Nikemna betbet damjana, an·ching da·o joljol video-ko niangskana mo. Hai. nothing changes. Life. Life. Everything changes. Gandari.